Oke guys, welcome back my channel Wawan Jaseng Vlog. Oke, ini video spesial fruit kentut. Oke, ini video kompilasi kentut guys. Setelah beberapa hari gua akhirnya bisa dapetin kentut yang bunyinya nyepret. Tapi yang nyepret gua taruh di terakhir. Oke, kalian tonton, jangan sampai kalian skip. Ini setelah 3 hari atau 4 hari, kurang lebih 4 hari gua bunyiin kentut ini spesial buat kalian yang nge-request. Oke, langsung aja kita dengerin bunyinya. Pakai handset biar nyepret.